الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Manga ariya, so kapanalamat tano sii ko Allahu Ta'ala na patot a giyangkoto a di niyan kapkhapotol, sabap sa giyangkoto a lalayon iyan rktano kaptawfiqi, o di tano di kapakanggalbk sa manga pipiya. Ba piya pn oto, adn a kapkharibat tano, kapkhadosa tano. Ogaid na aya dn a kadaklan na sii mirarabig so kapagoyagoyag tano sii ko di tano di kambalingan sii ko Allah. Sabap sa giyangkaya katatago tano sii sa ma'had. Manga tanda ini manga ariya, matatago tano sii ko limo o Allahu Ta'ala. Opama ka ba tano dn pepandapati, manga ariya. So na manga pagari niyan rkano. So manga loks iyan a sii sa liyo na madakl a kilangan a pkhailay iran sii sa liyo. Madakl a manga galbk a di iran di mikowat sii sa liyo. A di sktano matatago sii sa ma'had. Pakaparatiyaya kano ron antaa ka di. Na antonaa i katitimo tano sii sa ma'had? Ba adn a pd a galbk, ba adn a pd a pphagilain a rowar ko di tano di kapakandakli sa kapagilaya tano sa giyangkaya paraman o Allahu Ta'ala a Qur'an. Nago di tano di kanggalbk sa manga okit i andamanaya i sabot tano a giyangkaya manga ayat o Allahu Ta'ala sii sa Qur'an. Pakaparatiyaya kano ron manga ariya. Na tanda ini sa lilimoon tano o Allahu Ta'ala. Biyatiya akn a giyangkoto a surah sa para pman oto makainka tano a mataan a so Allah na misaksi skaniyan sii ko oras, misaksi skaniyan sii ko masa. Tiyanto niyan a mataan a so manga manosiya na matatago a giyangkoto a manosiya sii ko kalogi. Kalogi, nago aya maana niyan na kalapis. Ogaid na tiyabiya on o Allahu Ta'ala a giyangkoto a pat. Na gdani man a giyangkoto a pat, ka maaloso dn a giyangkoto a wa tawasaw bil haqq. Pd sa giyangkoto a pat, a anda dn i makamoayan sa giyangkoto a taw na miyada skaniyan sii ko kalogi, nago aya maana niyan na kalapis, maana miyakaranirani skaniyan sii ko kapakasold sii ko sorga opama ka ba dn ptay. Allahu Akbar. Na skaniyan a giyangkoto a pitharo o Allah a wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Antonaa bs i maana a giyangkoto a wa tawasaw bil haqq? Maana oto na miyatabiya sa giyangkoto a miyalapis nago miyalogi ko manga taw, langon o manga taw. Na so siran oto a manga taw a inipamagowasiyata iran a giyangkoto a haqq. Al-jannatu haqq, wan-naru haqq, wan-nabiyyuna haqq, wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqq, was-sa'atu atiyatun la rayba fiha. So sorga na bnar. So naraka na bnar. Di ba? So manga nabi na bnar. So Muhammad na bnar. So kakhapakaoma o bangkit na bnabnar anan. Da dn a ba san sangkanan a atay. Na giyanan na pd anan sa giyangkoto a di ipamagowasiyata o manga taw a siran na kna ba siran malologi, nago kna ba siran malalapis. Imanto giyangkaya di tano di pamagowasiyataan. Malosod sa giyangkaya ayat o Allahu Ta'ala, antaa ka di malosod? Malosod on. Walakinna aktharahum lil haqqi karihun. Iniropa o Allahu Ta'ala sa Qur'an a pitharo o Allahu Ta'ala a aya dn a kadaklan sii kiran a tig o Allah na sii ko bnar. Antonaa i pakatapas angkoto a bnar? Qur'an. So Qur'an. Bnar so Qur'an antaa ka di bnar? Qur'an. Bnar. So langowan o aya maana niyan na salakaw ko Qur'an a kitab na kaalosodan sa aya maana niyan na di bnar. Kaalosodan sa aya maana niyan na kapamrak, kabokagan. Ogaid na so Qur'an na haq. Aya katharo o Allahu Ta'ala sa Qur'an, kadaklan sii kiran, kadaklan ko manga taw na amay ka sii ko Qur'an i kakagowad iran. Katii a pitharo sii o Allahu Ta'ala sa Qur'an, la ikraha fid din. Da a tglawa sii ko kapagagama. Antonaa pn i dalil? Miyaaloy pn o Allahu Ta'ala sii sa Qur'an, faman sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. Sa tig o Allahu Ta'ala sa paratiyaya, paratiyaya. Sa pn a tig o Allahu Ta'ala sa pkapir, kapir. Antonaa pn, miyaaloy o Allahu Ta'ala sii sa Qur'an a pitharo o Allah sii ko Muhammad, afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Opama a tig o Allahu Ta'ala, Muhammad, na tgln ka so manga taw ka para siran bo makaparatiyaya. Ida niyo man oto. Piyakain ka o Allah so Muhammad a makapmamaana giyangkoto a katharo o Allah sii sa Qur'an. Di nga siran a kitgla. Wa ma 'alar rasuli illal balagul mubin. Da a sangan o aya maana niyan na sogo inonta na kapanampay a mapayag. Mapasad na aba man aba, sha'a man sha'a, wa aba man aba. Sa aya maana niyan na sangka na sangka, na sa pagonot na pagonot. Man sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. Giyanan i tindg tano. Sktano a moonot sii ko Qur'an na ipnolon iyan, iptawag iyan sii ko manga taw na so Qur'an, na itindg tano na miyapayag tano so katharo o Allah, miyaratiyaya so miyakaneg on, antaa ka da a paratiyaya so miyakaneg on, na importante na miyakasampay tano. Kna ba tano galbk i kapakaparatiyaya tano sii ko manga taw. Ka giyangkaya manga taw na komlid, komlid a giyangkoto a poso iyan. Ba piya pn a kipamakakn ka sa manga milontikan, pamakakn ka sa manga dodol, pamakakn ka sa manga amik. Aya pn a kiyapakikn ka on a giyangkaya dn a lawas ka a di ka gasowa so taw. Ito ko niyo. Imanto na sisingangan iyan, na mapita na di ka ini pamagantaan. Sowatn ka giyangkaya taw. Aya kasinabota tano. Aya tindg ingka. Aya tindg ingka a riya. Na aya tindg ingka na importante na pakasampay ngka, aya ngka di sosowat na so Allah ka so Allah i na sorga iyan. Ba ka sowata i manga taw ka makapoti pn a bok ka. Na mataan ko Allah ka di ngka dn masowat so manga taw. Lagid, kowan, piyanagipoon akn sa giyangkaya, kowan, bandingan tano. A para tano ki manga ariya, pkhapokaw giyangkoto a manga poso tano. Pmblag tano a ginawa tano, ariya a hamod. O ba tano makapagintaw sa aya di tano di kapagintaw na kailangan na misosompat ka sa giyangkaya manga grupo. Kailangan na misosompat ka sa giyangkaya manga taw. Di ka makapagagama opama ka da a giyangkaya manga taw. Oway. Di ngka khasowa so aya maana niyan na kapagokit ka sii ko lalan o Allahu Ta'ala o da giyangkaya manga taw. Inimbawata ka o aya maana niyan na lokes ka na isaisa ka. Lagid iyan mambo aya maana niyan na amay ka ikobor ka na isaisa ka. Na lagid iyan mambo amay ka pagoyag ngka o Allahu Ta'ala sa alongan a maori na isaisa ka. Na amay mambo ka kokom ka o Allahu Ta'ala na ska bo. Giyanan i ptindgan tano. Ba piya langowan a manga taw, Muslim sa di Muslim, na di rka miyasowat. Importante na masosowat rka so Allah. Madakl a manga taw, aya maana niyan na di iran di sambii so menang iran. Di iran di sambii so, aya maana niyan na arga iran. Sii ko miyakaitoito, aya maana niyan na sambi. Lagid a ipon tano sa ginawa tano. Lagid a giyangkoto, aya maana niyan na kabasa o manga hukama a tomo a mada so manga taw, aya maana niyan na manga pkhababayaan ka. Aw ba mada so, aya maana niyan na bantogan ka sii ko ginawa ka. Oway. Adn oto kasi manga ariya, Anda man iyan oto? Tindg iran a, ay daw, o di ako aya maana niyan na rondan, o di ako aya maana niyan na pakaito a ginawa akn. Na di akn makowa a giyangkaya pkhababayaan akn a taw. Kasabotan ako ni manga ri, di akn itharo. Akin. Ito na ibarat iyan, o. Ibarat iyan. Pira i manga kangodaan a di siran i mrorondaronda. Sii ko aya maana niyan na manga gigidaan iran. Di ba? Adn pn a pkikarongon sa ikaw ang sasambahin. Allah. Di ba? Manga ri, makaparatiyaya ako, manta ka di. Kada oto a manang, kada oto aya maana niyan na arga o ginawa ngka ta ka na ba giyoto i kapkhada iyan. Kada oto a manang ka. Makaparatiyaya ako. Kataya naman, pakaisaisaan tano, kipsorong tano ko kapagintaw tano sa giyangkaya doniya. Aya baloyin tano a tomadng ko kapagagama tano, na kailangan na aya migagakot tano ron na katharo o Allah, kabaya o Allah, sogoan o Allah. Aya kataya, makaliyo kano sa saliyo. Miyaneg iyo sa giyangkaya opama na aya kiyasabotan iyan ko agama na kanditar. Kataya ko na kisoko ko man. Tonaa i mitharo on a giyangkaya manga taw. Na inipamambalk ka mambo o olong a, piyakaitam ka a bnng ka. Oway. Minditar ka sa miyakalolo, a giyoto i aya komiyokom on a giyangkaya manga taw. Di. Taman sa di ngka matanto a katharo o Allah, di ngka pagonoti. Sabot ako niyo. Ka taman sa sktano na maonot tano sa giyangkaya pitharo i polan, Ibrahim. Pitharo i polan, pitharo i polan. Taman sa maonot tano san a di tano masisigurado a magagakot tano, aya maana niyan na katharo o Allahu Ta'ala, na da tano pn mada ko kapagonot tano sii ko manga awliya. Tonaa i manga awliya? Manga panariga. Na so Allah na ipkhagokagowad o Allah, ipkhararangirangit o Allahu Ta'ala o ba tano pangonot sii ko manga panarigan. Tonaa i Tagalog a manga panarigan? Manga pinagkakatiwalaan. Manga rijaluddin. Oway. Na giyoto manga riya. Limo o Allahu Ta'ala ka miyatimo tano pa sa giyangkaya gawii a Khamis. Tirang tano o Allahu Ta'ala ka miyakapira ini gawii na da tano matimo. Amin. Di ba? Da tano matimo. Di tano pman di popokapokaw na aya maana niyan na manga poso tano ka waraan a giyangkoto a manosiya, pphakalipat. Ino oto pitharo o Allahu Ta'ala, manga taw a da a manga lologi, nago da a manga lalapis, na so siran so inipamagowasiyata iran sii ko ltlt iran a giyangkoto a haq. Haq. Pd sii ko haq manga ariya. Na giyangkaya kabolosan a apoy ko naraka jahannam. Allahu Akbar. O. Wa idhal jahimu su'irat. Amay dn a tig o Allahu Ta'ala ka so apoy a kadg, naraka jahannam na pakatotodan, odi na pakakadgn. Allahu Akbar. O. Kndg tano anan, ogaid na aya dn a kadaklan manga ariya, na kndg a giyangkanan a apoy, kadg, naraka jahannam na somold, lomambas sii ko tangila o kadaklan. Giya dn i mailay. Di ba? Tanodan tano manga ariya. Giyangkanan a jahannam na aya pkadarpaan san o Allahu Ta'ala na so langowan o manga taw a manga kafaro. Langowan o manga taw a miyamangongkir. Ino tano makapenamar manga ariya, kagiya sangkaya masa tano imanto na ipanolon tano angkaya Qur'an na adn a manga taw a somasangka. Kasasabota iran on. Kagiya aya kiyalayaman. Aya nakamolatan ng mata, a tig o Tagalog. Pamatig iyan na iparatiyayaan akn a giyangkaya osayan sa Qur'an, na antonaa i miyasowa, tig iyan, na sako ipoon ko kiyapakasowa akn tharo. Miyangadi ako, na taman sa miyapasad so, aya maana niyan, na kaoontod akn, kaomplak akn sa giyangkoto a manga goro akn, na tig iyan, giyoto i ribat, na giya bnar a giyangkaya di pagosay sa Qur'an. Aya kiya tig iran, kamisan pakayon. Tig iran, piyagosay tano a giyangkaya kuffar, kafaru, sii sa Qur'an na pkhatoon a manga taw a di miyatharo a miyamangadi siran kon na aya kasasabota iran on na aya bo kon a pakaantapan sii ko kafaru na manga Kristiyan. Na giyoto na kadaklan iran na di mambo di biyit sa manga wata sii ko manga toril. Adn pn a miyamakapotid na manga sompa iran sii kiran. Na taman imanto na da iran sabota a giyangkaya kafaru. A giya siran inilay a giyangkaya kafaru sii ko manga pd a kitab. Na ilay ngka sii ko pd a manga kitab na miyakadakdakl a definition o manga ulama. Miyakadakdakl a definition o manga ulama. Ogaid na o sii tano pagilaya a giyangkaya kafaru sii sa Qur'an, na pkatana a aya tito a kafaru na so langowan o manga taw a piyakambokhag iran so manga katharo o Allah. Ustadh, na antonaa i manga taw a piyakambokhag iran so manga katharo o Allah? Antonaa i kapakambokhag sii ko manga katharo o Allah? Na aya kapakambokhag ko manga katharo o Allah, tanodi niyo. Aya kapakambokhag ko manga katharo o Allah na so di kapagonoti ko manga ayat iyan. Na sambiyan sa manga katharo o manga manosiya. Na giyanan i manga taw a manga kuffar, kafaru. Pitharo o Allah sii sa Suratul Mulk. "Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sal masir. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqa wa hiya tafur. Takadu tamayyazu minal ghayz. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhdhabna wa qulna ma nazzalallahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhatis sudur. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Sadaqallahul azim. Giyangkaya manga ayat a biyatiya tano sa Suratul Mulk. So miyamakapamangadir kano. So manga pagari tano a di siran di mamantay. Kemodiyo den na pekabatiya a giyangkaya ayat sii sa Suratul Mulk. Miyakabegay kano sa 30 minutes a kiyatadabburan iyo. Miyakabegay kano sa 30 minutes a piyagosay rekano o manga goro niyo. 100 ka porsyento na ipsembag o aya maana niyan na kepakaisa na da, ustad. Sa ogaid, ustad, na opama ka ipakaisa ka ran na miyatamat ka sii ko Ramadan. Na kesembag ka na oway. Di ba? Kataya laman, ino tano aki manga riya penamar, Jamal. O. Kataya igira miyakapasad a giyangkoto a wata. So tito ron na miyamangadi sa manga university. Kena ba matag sii bo sa madrasa. Ka langit lopa a mbidaan iyan, giyangkaya kapangadi sii ko manga jamiat, manga university. Ago kapangadi sa matag aya maana niyan na madrasa. Langit lopa a mbidaan iyan. Di tano di niyo ron. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Aya pinakamasay ka oros a ginawa na giyangkaya, aya kiyasabota iran sii ko agama na tsinilas. Na ipegembr iran sa giyangkaya maporo a kayo a mapapeno a onga. Makapelagid a giyangkoto aya maana niyan na maporo a kayo a mapapeno a onga, o giyangkoto aya maana niyan na kayo a kamantis, kayo a loya. A kapakay somambr a giyangkaya mabegeran don na miyalayang, miyada. Di ki makapelagid. Na giya. Giyangkaya manga taw a ibibilang iran a manga ginawa iran sii ko aya maana niyan na miyamakapamangadi ko. Siran kon i so miyabot sii ko agama, sa mala a kasabot sii ko agama, a di so miyamakapamangadi sii ko manga university, kagiya siran kon na matao siran kon ko aya maana niyan na grammar. Di ran kon di sepaan. Inan man i masikaw ron sa ginawa, kagiya kowan. Di iran di pamomog a giyangkoto opama na di kiplapiyat sii ko basa Arab, ogaid na aya problema na sii bo ko liyawaw. Ogaid na so kiyasisinisinb sii ko aya maana niyan na ilmo sii ko Qur'an na piyakalipatan iran. Giya ki pokowa akn rkano manga riya. Kasi ko sigurado dn aya opama na mamakapasad kano. Na adn dn a mipantag iyo a manga taw a da iran sabota so agama, ogaid na mimistiri iran a agama. Sigurado dn aya mamakapasad kano. Na khabalak iyo siran sii ko aya maana niyan na manga rogo sii sa liyo. Khabalak iyo siran sii ko manga rogo sii ko manga masgit. Khabalak iyo siran sii ko manga ala a paitaw sii ko masgit. Tamam na ki sii ko manga ala, manga bndagan ko madakl a taw. Na mipantag iyo siran on. Oway. Lagid angkoto a katharo akn rkano. Aya kiyapkhakapt sii ko madakl a taw, qati'. Qati'. Na manga taw mambo a miyakalbolbod a kapkhasabota sii ko manga katharo iran ka kagiya aya inibit iran ko madakl a taw na malbod a indawan, kna ba Qur'an. Ustad, pakariyaga ngka ko nan, ustad. So, miyatharo akn rkano sii ko paganay. Bas, kadaklan ko manga taw na aya kabaya iran na malbod a osayan. Ino oto? Kagiya ba sa malbod a osayan, na malbod a di niyan kikowatan. Na amay ka so osayan na margn, na palagoyin iran. Dapat ka sa giyangkaya katharo o Allahu Ta'ala, "Uhkimat ayatuhu." Inongangan so manga ayat on. Ay, iran pn a imbalinganan. Di songowan a giyangkaya Qur'an, di pamagosayin ka, kagiya inongangan so aya maana niyan na manga ayat on. Na lagid angkoto a katharo akn rkano. Giyangkaya Qur'an, manga riya kano, tanodi niyo aya. Giyangkaya Qur'an, na piyakatanad o manga ulama, manga ulamaul mufakkirin. A di aya sabotn o taw sa taman sa di ka mamagonotonot sii ko aya maana niyan na manga ayat o Allahu Ta'ala sa Qur'an. Antonaa i paganay, aya maana niyan na, paganay, aya maana niyan na sabotn tano a dapat na masabot tano piyapiya ko piyamagosay o Allahu Ta'ala sa giyangkaya Qur'an. Tonaa on? So manga ayat a manonompang sii ko manga munafiq. Manga ayat a manonompang sii ko manga munafiq, na giyoto i bgan tano a daan sa mala a oras. Oway. Ka so Allahu Ta'ala na, sunnat o Allahu Ta'ala na di niyan di pamagosay so manga baradosa sii sa Qur'an. Ino oto? Ka para katokawan tano. Na miyakadakdakl a piyamagosay o Allahu Ta'ala sii sa Qur'an a giyangkaya manga munafiq. Na taman sa di ngka mapamagosay, di ngka mandandal masabot a giyangkaya manga munafiq a piyagosay o Allahu Ta'ala sa Qur'an, di ngka sabot so Qur'an. Pagosay ngka man a giya manga munafiq sii sa Qur'an, kasogat iyan a giyangkaya manga taw a kitototop sa marawa. Kasogat iyan a giya manga taw a kindiditar sa aya maana niyan na manga ditar na kaagamai, a di iran aya maana niyan na pagdoda so manga ayat o Allahu Ta'ala. Kataya, "Walilladhina kafaru bi rabbihim adhabu jahannam wa bi'sal masir." Giyangkaya ayat, manga ariya, na tiyanto sii o Allahu Ta'ala a kna ba bo aya pitiyagaran o Allahu Ta'ala, piriparadowan o Allahu Ta'ala, pmakasold iyan sii ko naraka jahannam na so manga shayatin. O, kna ba bo aya pmakanaraka na so manga shaytan. Ka piyakatana saya pn o Allahu Ta'ala, "Walilladhina kafaru." Ago a tig o Allahu Ta'ala a bagian o siran oto a manga taw a mikakapir. Na di ako a kipbtowi sa kapir, ka kna ba ako kapir. Anda ka di tig iyan miyakatoon sa Muslim a di niyan pagonotan so Qur'an, adn. Miyakadakdakl. Madakl a manga taw a sii bo sa kandila. Ay, da ngka oto a kabasa tano ron. Kabasa o manga loks tano a ingaran ta so snang na da ta korang kaniyan. Ba dn taw ko padiyan na di pd ko pasayan. Di ba, di ba? Giya manga taw di niyan tharoon a monot kami aki ko Qur'an. Ogaid na amay bo ka pmangani ka on sa manga kokoman a sii pn sii ko Qur'an na da a ba niyan rka kibgay. Kna niyan rka di matharo. Pamatig ka ipagisa ka rka na pd a kitab. Na pkatoon ako rka tig sa manga kokoman na ksmaga ka saka. Maptharo ka na giya na halal, na giya na haram. Kaosay akn rka. Ogaid na amay ka ipagiyosay ngka on, giya ko ako sa 10 a manga kokoman o Allahu Ta'ala sii sa Qur'an. Di ka niyan masmbag. Ino oto kagiya iniyalang iyan sii ko Qur'an a giyangkoto aya maana niyan na manga awliya, rijaluddin. Di siran pnaro sii ko Qur'an. Kagiya tig iran a adn a manga rijaluddin, giya manga taw na siran i somiyabot on. Giya manga taw na siran i somiyabot sii ko manga ayat. Na siran i pagokitan ami. Ka siran i somiyabot sii ko manga ayat o Allahu Ta'ala sa Qur'an. Giya manga taw na manga baradosa. Ka siyopak iran so Allah, ka pitharo o Allahu Ta'ala sa Qur'an, "Wa la tattabi'u min dunihi awliya." Ba niyo, a tig o Allahu Ta'ala, onoti so aya maana niyan na manga awliya, manga panarigan salakaw ko Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Giyangkaya kapagonot tano sa rijaluddin a inipakala o oman i isa ron miyakala. Kna ba ini aya maana niyan na sopak iyan a giyangkoto a pitharo o Allahu Ta'ala, di kano pagonot sii ko aya maana niyan na manga panarigan a salakaw ko Allahu Ta'ala. Di ba? Giya manga ari. Pitharo o Allahu Ta'ala a gorek a bagian o siran oto a mikakapir sii ko Kadnan iran. Inongkir iran so Kadnan iran. Bagian iran a giyangkoto a adhabu jahannam, kasiksaan ko apoy ko naraka jahannam, wa bi'sal masir, nago saya na dn a tig o Allahu Ta'ala ko miyakaratarata a kandodan, kabalingan, kaondasan a giyangkoto aya maana niyan na taw. Aya katana o Allahu Ta'ala. Oway. Anda man i di tano sii kakala. Opama na aya na mitharo ron na so presidente o langon o presidente. So miyadn ko kaginawa, opama ka potol iyan a kaginawa iyan na miyatay tano. Pitharo o Allah, so langon o taw a mikakapir sii ko Allah na bagian iran so kasiksaan a apoy ko naraka jahannam. Saya na dn ko miyakaratarata a kabalingan, kandodan, kaondasan. Opama ka maneg ka oto, di ka kalek, di nga kaisaan a ginawa ngka, ginawa ko na ino manga day. Makakapir ka sii ko Kadnan ka, antaa ka kna ba kon makakapir? Imanto sktano, makakapir tano sii ko Kadnan tano, antaa ka kna ba? Makawawatan tano ron. Ay, ini mato a dadasingan tano na giyangkaya at-tuqus ad-diniyah, al-kahanut. Ay, na dadasingan tano na giyangkaya qati'a. Di tano maonot sii ko rgis. Lagid ari manga ari a giyangkoto a miyakalala a bagisan sii sa, miyakalala a bagisan sii sa ragat. Shabab, di akn ibitiyarai a manga akal iyo. Di akn ibitiyarai a manga akal iyo. Lagid o miyakalala a bagisan. Katawan iyo i bagisan? Ha? Antonaa i English iyan, Hamud? Antonaa i bagisan? Sii sa ragat a. Antonaa oto a miyakalala on a sda? Balina. Na bagi balina. Sana ko si balina. Hut, ha? Giyangkoto a? Sii sa kowan, sii sa kalopaan, sii ko manga resi ka manga ana ibon. Antonaa i bto sa giyangkoto a, ha? Buya. Sii sa kalopaan a buya, sii sa ragat. Antonaa i miyakalala san a sda a di mangangan? Ha? Shark, o. Lagid i bto sa bagisan. Aya bagisan na antonaa oto a pitharo ka sii? Shark. Shark. Na para mitolad o akal iyo antonaa i pegmin akn. Mitolad o akal iyo antonaa i pegmin akn. Giyangkanan a shark a, giyangkanan a bagisan. Igira matatago sa ragat. Katawan iyo manga ari a, giyangkanan a bagisan na titho dn anan a lilikayan o langowan o sda. Titho iran anan ko papalagoyan a giyangkanan a manga shark. Igira a miyagdam a giyangkanan a manga sda, ba piyantodan a klasi a sda sii sa ragat. Na basta a maneg iran, magdam iran a giyangkanan a shark na palaya iran dn plikayan. Ba piya dn aya matitimo a sda, manga bangos, antaa ka tononon san a manga sda, manga tolingan. Na ba piya i kadakl iran na amay ka somagad na giyangkanan a bagisan, kakayasan so pagokitan iran. Kakayasan so pagokitan iran. Palaya iran pphalagoyan. Na aya ipmbto sa giyangkoto aya maana niyan na manga kowan, miyakadakdakl a manga sda, manga tolingan, miyakadakdakl a manga bangos. a kipagonotonota. Na kasaibaratan anan na di manga taw sii sa liyo. Allahu Akbar. Di siran makapagagabaw, di siran makasosompat ki giraw man ini, giraw man ini. Tonaa i kokoman iyan, na isa akn dn ki Ali. Tonaa i, na isa akn dn ki Ali. Na isa akn dn. Di makapagagama. O da aya maana niyan na kasosompatan iyan. Na so Allahu Ta'ala, na giyanan i psogo rktano o Allahu Ta'ala. Makasowa ka, mosar sii ko akal ka. Katii, giya i piyakamamasa on ari manga riya, giya i piyakamamasa on. Giyangkai a manga taw a mipapantag tano a manga kahanot, ariya, na ba dn miyabtowa, miyamakapamangadi siran, ogaid na amay ka ipagiza kiran so manga katharo o Allahu Ta'ala, di na psoldan. Di na ko sabotn. La ilaha illallah. Kna ba ini ka, kowan, ka kalalabow a akal. Opama na miyangadi ka, tharoon ka, miyakapangadi ka sii ko sold o 6 ragon, miyaka-8 ragon. Ogaid na amay ka ipagiza rka a giyangkaya katharo o Allahu Ta'ala sa Qur'an a tig a di khagaga. Ka ipagogit ka sa adan. A ba di pamiyaloy o Allahu Ta'ala sa Qur'an a, "Wa laqad yassarnal Qur'ana lidh-dhikr." Piyakatana o Allahu Ta'ala, libolibod o Allahu Ta'ala so Qur'an. So aya maana niyan na kapkhatadmi ron, kapkhasaboti ron. Na, idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Allahu Akbar. Likabo. Pitharo o Allahu Ta'ala sa Qur'an a giyangkoto a manga kuffar, manga taw a da siran onot sii ko manga katharo o Allah, inongkir iran ka inisasambi iran ko pd a manga katharo o manga kaadn ka iran piyangonotan. Na igira man oto a tig o Allahu Ta'ala a giyangkoto a manga kuffar na pakadmbngn siran sii ko apoy ko naraka Jahannam, sami'u laha shahiqa. Allahu Akbar. Katano i giyangkoto a manga kuffar, pakalidas tano ron o Allah. Amin. So manga kuffar na igira kon oto aya maana niyan na piyakadmbng siran, tiyago siran sii ko apoy ko naraka Jahannam. Jahannam, sami'u laha shahiq. Allahu Akbar. Na makaneg siran on sa aya maana niyan na kaginawa. Allahu Akbar. Iniropa o Allahu Ta'ala so Jahannam sa pngginawa. Wa hiya tafur. A skaniyan na plikabo. Allahu Akbar. Idha ulqiyal kuffar fi jahannam sami'u laha sawtan fadhi'an munkar. Shahiqan ka shahiqil himar. Wa hiya taghli bihim kama yaghlil qidr bit ta'ami 'alan nar. Oway. Igira kon a miyaolog a giyangkoto a manga kuffar, miyamangongkir sii ko apoy ko naraka Jahannam, na makaneg siran on sa sowara. Maneg iran a giyangkoto a apoy ko naraka Jahannam, a giyangkoto a miyakaratarata a lagam. Allahu Akbar. Ati sii sa doniya na kna ba ka pn ptotonga ka ba ka on pagologa. Igira man oto a so miyamakabali on sa ingd. Antaa i miyakamakan on sa ingd. Igira piyakapamasa sa tinda, kiyasambayang sa Isha. Pakapamasa sa timos, ago pakapamasa sa, na man oto? Siyampo. Na pmagit na pala eh. Di totolod o man isa. Ba piya ko tig iyan miyaparan gi ama, ba piya ko miyaparan gi ina. Amay ka ba ko siya da tig iyan pakailay sa ano to, manga tomitima sa liyo. Di ba? Ipkhala ko man isa. Ba piya so kapagoni maana niyan na manga babak na ipkhala ka giyangkaya manga taw sii sa ingd. O ba makaneg sa maana niyan na pphagoni a tarapan. Nagdagdag man oto. Igira malo kano so miyagad sa giyangkanan a manga bangon sii sa ingd. Ay manga kadaklan a manga wata sii na da mamakala sa ingd. Oway. Na saka mambo na pd ako sii ko manga ito a wata, sangkoto a oras a anda dn i kiyapagbangan sa sobo. Miyapakaliyo ako sa walay. Kiyalakban a pa, miyakaliyo ako sa walay, kiyalakban a pa ito. Miyatay. Kakeketedep man o giyangkaya manga sosa. Yo. Oway. Ay, igira man oto a miyakaneg sa gbo na tebed na intiro a lawas ta. Igira dn sakn na sa pd ako sii ko manga wata mambo sangkoto a oras. Da dn i piyagbangan sa sobo. Igira ko man na da pagbangi sa sobo. Ay, igira so lokes ta na miyaka, ano ko mabalaga. Di po ka jalopa. Anda di miyakapagabdas na, da ta kano na miyakapagabdas sa sangkoto a oras. Khapakay a malap sii ki oras. Na sakn na da dn i piyakaliyo ko sa walay. Sakn na pagolog ako sa igan. Sangkoto a oras a. Bali da dn roo na 12, 13. Pagolog ako sa igan. Pngamit ako sa igan, na pagolog ako sa igan. Aya, tgl rkta giyangkoto a sobo. Alhamdulillah, sangkoto a oras na mambo giyangkaya man ta. Oway. Aya margn on a giyangkoto a kabasa akn, na igira man oto a miyakapagabdas a taw, na antonaa i korang on? Na tig o dn sa lopa. Kiya na kaba na ngaya paitaw na ti siyempre, da pn a koko so manok. Sii ko manga, mano oto, manga dapo a iran. Aya masoy iyan na nggerpak so aya maana niyan na makasosi sa liyo. Miyakadakdakl siran. Kala bo ngotar kami ron sii sa Tampara sa Dilaw. San ka, sa timan a lalan, sii sa ipsong sa masgit. Aya kasoy na ka, aya masoso, aya na, ano man iyo to? Kanggerontay, ago giyangkoto a manga so kasipat. Kala manga ni, nggbon ako niyan, ata ka di ako niyan nggbon. Anda di ko bo sa maito, na, ha? Palay. Boras si mama na boras si babay. Ha? Giyanan i masosoyan manga ray. Na mano oto? Allahu Akbar. Ati igira man oto a miyakaneg ta sa gbo, sii sa liyo. Na pkhalaklak ta. Aso oto. Na igira ko na pkhalipatan ta so tsinilas ta. Makaoma ta sa walay, na sa satiman a kawida ta tsinilas. Anda so tsinilas ago pn piyamasa? Ibabagak roo ka. Aya panagoy, da tano magdam, di ba? Igira ko na ba piyaso aya maana niyan na manga kimpo. Manga kowan na, manga tnk na manga otana. Igira man oto a malo ta miyanak, a miyakaneg ta sa maito a kowan. Garokot. Ba ta pngagagdam. Makaoma ta sa walay na miyangakikisi a itan. Da tano magdam sangkoto a kapkhalaklak ta. Na ida pat ka. Ay na piyanotol sii o Allahu Ta'ala na piyakiinka iyan rka oripn o Allah. Ha? Giyangkanan a apoy ko naraka jahannam a pitharo o Allah na amay ka pagologn on so manga batch. Batch. By batch a manga taw. Pphosangn, pphakasoldn ko apoy ko naraka jahannam na giyangkoto a manga taw na piyakipanotol o Allahu Ta'ala sa Qur'an a, "Sami'u laha shahiqa wa hiya tafur." Na di ka sii kalk, di kano sii kalk a ginawa ko. Pitharo o Allahu Ta'ala, oman roo dn pakasoldn, ologn so manga taw a pmakanaraka, miyamangongkir. Giyangkaya manga taw a miyamangongkir, a di iran paratiyayaan angkaya manga ayat o Allah. Ba piya iran itharo na monot kami ko Qur'an. Ogaid na, aya bo onotan iran na sii aki niyan sosompa. Sii amay sompa. Oway. Na. Miyan kayo, ora. Miyan kayo. Dapat ka sa naro. Ati sa bagyo na, da man da lagid a btad iyan, no? Sa bagyo na, kadakl a roo na kowan. Mano oto? Igira miyalo ka gawii na ba na aso. Lomalait a bagyo ka, siyempre, night market oto. Mano isa na ipsibg iyan a takilidan iyan. Dapat ka sa giyoto. O, giyoto. Salakaw ron sii sa ingd. Sii sa ingd na igira man oto a, sa miyagad a taw sangkoto a manga bangon. Kalabo sangkoto a sii ko, ano oto? Go pn kiyasold o 2000. Ba lagid imanto a adn a kowan. Adn a light. Sangkoto a oras na igira kowan a pira gawii na da light. Na masoya na kaknma. Di kano di mitero ko sa pd ka na di kano di tntga na ipkiling na. Di niyo pakasinabotan na pkiling a ngipn iyan a kowan, pkabngabangat. Oway. Sangkoto a oras na aya kowan. Ay, da niyo kasagad iyo kadaklan. Sangkoto a oras na aya kowan, katmbangan o manga wata, na kambarabad. Na miyakambarabad rkano. Na igira miyaoma so Ramadan na iniparidag angkai a manga wata, giyangkoto a tig iran a Lailatul Qadr, Lailatul Qadr, Lailatul Qadr. Palaya dn a kiyawid sa barabad. Lagid oto matano oto sa da di ilalayon so aya maana niyan na light sii sa ingd. Na giyoto angkoto a kabasa akn, anda dn i miyasogo ka a gagawii. Miyakapiya nga initinda a tinola. Kiyalipatan so timos. Ora, palalagoy ka sa tindg. Ay, na pkhasowa iyan na sobra rka sa pkhibato ka langit. Miyatay ta. Oway. Pona ko san, kana, komadas sa giyangkanan a manga bangon na, antaa pn i makapmanotol ra. Igira ko na, mbara-mbara nga kaon i a kagoraok. Pkhasowa iyan. Ama ko lay na, ina ko lay na, di ako masogo ka miyatay ako sa liyo, pn ako sa pakaliyo ka. Langon a daawa na kneg ka sangkoto a wata, sangkoto a oras. Tayyib, klk ka, o ba ka makaneg sa kaoni a takoring. Di ba? Klk ka, o ba, ino man iyo oto? Ba ka sagad sa giyangkoto a manga bangon, na makailay ka na domadapo sa giyangkoto a manga kayo. Di ka kagapakay ipatay ka. Di ba manga riya? Allahu Akbar. Aya margn, kailangan na mapkisabotan tano a manga ayat o Allahu Ta'ala. Miyariparad oto. Wana, wana, wana. Ino man iyo oto? Mapkisabotan tano a manga ayat o Allahu Ta'ala, kagiya da tano aya mailay. Pd ini sii ko ghaib. Pd sii ko ghaib a giyangkaya naraka. Na pd pn ko ghaib a giyangkaya sorga. Ino langon o manga katharo, langon o manga totol a da panotola o Allahu Ta'ala sa Qur'an. Da panotola o Allahu Ta'ala sa Qur'an, di kapakay ba tano soldi ka kagiya giya na ghaib. Da mailay o mata na da marg o tangila. Ma la aynun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi bashar. Da kiyapansor, da mipansor sii ko aya maana niyan na poso. Da mititik sii ko pamikiran, da marg o tangila, da mailay o mata. Na giya di tano ron di kapag-explain a tano ron ko taman a aya maana niyan na kagaga tano ron. Sa kna ba i makapaman ini sa ba giyoto dn. Matag ini manga ibarat. Piyanotol o Allah sa Qur'an, o madn a tig o Allah, ka makasold, pakadmbngn a giyangkoto a miyamangongkir. Da onot sii ko Qur'an. Da onot sii ko Allah. Na maalosod siran ko naraka, na pkaneg siran sa sawt fadhi', munkar. Makaneg siran sii ko apoy ko naraka Jahannam sa miyakaratarata a sawt. Miyakaratarata a? Lagam. Miyakaratarata a oni. Sawt. Miyakaratarata a oni. Lagam. Ha? Kashahiqil himar. Aya inibaratan on i Doktor Muhammad, na tig iyan a lagid na tig iyan, sa lagid a tig iyan, o aya maana niyan na kapngginawa. O aya maana niyan na kimar. Sa lagid o kapngginawa o kimar. Adn pn a hadith. Iyan a da tano ini ka, ko ano, da tano ini maana niyan na matahqiq a giyangkai a hadith. Oway. Na aya kon a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pinakamarata i lago. Ko aya maana niyan na manga pangay, maana skaniyan so himar. Himar. Miyakaneg kano sa himar? Igira miyoni? Donkey. Daw, miyakaratarata a lago. Kapakay a maneg ka oto, ko aya maana niyan na kagoy, kapakay a maneg i nor. Maneg i sa lokagawii, opama na pagoni sii ko aya maana niyan na manga kilid a mangon. Kapakay a mamakaodo ka. Dapat ka sa asnor, o. Kapakay a maneg i asnor, na kapakay a mamakaodo. Sa kakelek iyan. Giyangkoto opama na, opama ka maneg ka na, giyangkaya manga donkey. Donkey. Gioto kon i manga riya. Giyangkoto kon a apoy ko naraka Jahannam, ko kipagibaratan on na, kipsempol on o manga ulama. Na ino siran kon oto aya maana niyan na pkaneg sa sawt sii ko naraka Jahannam, ka kagiya a ipndidiyan a giyangkoto a manga taw. Ipndidiyan a giyangkoto a manga taw. Sa lagid dn o kapndidi a giyangkoto aya maana niyan na pangnngkn sii ko liyawaw a giyangkoto aya maana niyan na apoy. Di ba igira tominida kano sa, ko ano? Kano iptinda iya pndidi. Ano la? Sisan? Balbawa. Pndidi niyo oto. Anda so kowan? Takadu tamayyazu minal ghayz. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhdhabna wa qulna ma nazzalallahu min shay' in antum illa fi dalalin kabir. Manga riya, ila man aya? Ila man aya manga ayat, miyabatiya tano. Tadabburi niyo ini. Ariya, tadabburi niyo man aya ka inaloy sii o Allahu Ta'ala na fakadhdhabna wa qulna ma nazzalallah. Oto na ptharoon tano a da initoron rktano o Allahu Ta'ala. Ptharoon tano a aya maana niyan na da miyakaoma rktano a manga sogo, apiya makainka tano iran. Antaa ka ptharoon tano na da miyakaoma rktano a manga sogo. Adn a miyamakainka rktano. Bitiyarai rktano so manga ayat o Allahu Ta'ala na piratiyaya tano, di ba? Giya man i kiyapangakakapir a giya manga taw. Apiya inotol o Allahu Ta'ala sa Qur'an, kagiya Piyakaoma kiran so manga sogo, bitiya kiran o manga sogo so manga ayat o Allahu Ta'ala, ogaid na piyakambokag iran. Antonaa i kapakambokag on? Di nga pagonotan. Oway. Maito bo a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, mbasaan a tig o Allahu Ta'ala, pmbebeto, makapmbelabelag, makapsesagonawta a giyangkoto a apoy ko naraka jahannam, sabap ko aya maana niyan na kiyaosbo a giyangkoto a rarangit iyan. Tito ko pkararangitan so apoy ko naraka jahannam. Oway. Kullama ulqiya fiha fawjun. Oway. Kullama turiha fiha jama'ah. Oman kon i adn a miitogon, oman kon i adn a aya maana niyan na pakasodn on, pakadmbngn ko apoy ko naraka jahannam a grupo ko aya maana niyan na piyamakanaraka o Allahu Ta'ala, manga kuffar. Giyangkaya manga taw a di iran paratiyayaan angkaya Qur'an. O, kagiya, laman kataya, so aya kapontos a katharo ko maana o kuffar, na manga taw a da iran paratiyaya so manga initoron o Allah. Na giyanan i manga kuffar. Sabota ko niyo, ata igira minisir kano, antonaa onon i manga kuffar? Antonaa i smbag tano? Manga taw a da iran paratiyaya so manga ayat o Allah. Ayat o Allah Ta'ala. Giyanan i manga kuffar. Sabota ko niyo. Na matag iyan bn sa gintas a giyangkaya manga Kristiyan. So manga Kristiyan na pd siran ko manga kuffar ka kagiya so da kiran on paratiyaya ko aya maana niyan na manga ayat o Allahu Ta'ala. Manga katharo o Allahu Ta'ala na palaya siran kuffar. A giyangkaya manga Mranaw. A di iran itharo a paparatiyayaan ami ko so Qur'an. Ogaid na amay ka tokaw na giyangkaya kapaparatiyaya ko Qur'an, ino onotan iran da ka kna ba. Na amay ka matanto tano a di iran pagonotan so manga ayat o Allahu Ta'ala, ka di iran isasabi sa pd a manga katharo, siran i manga kuffar. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Sabota ko niyo. Na kataya. Oman a tig o Allahu Ta'ala i adn a posngan ko apoy ko naraka jahannam a sagorompong ko manga kuffar, malo so jiran on. Na antonaa i pitharo o Allahu subhanahu wa ta'ala, "Sa'alahum khazanatuha. Alam ya'tikum nadhir?" Alam ya'tikum, so ito. Alam ya'tikum nadhir? Antonaa i pitharo on a giyangkoto a aya maana niyan na pakakikibir o Allahu Ta'ala ko naraka jahannam. Okay. Aya miyaaloy saya, "Sa'alahum az-zabaniyah al-muwakkaluna bi jahannam, alam ya'tikum rasulun yukhawwifukum min hadhal yawm ar-rahib?" Ha? Giyangkoto kon a pakasasangan o Allahu Ta'ala a pakakikibir ko naraka jahannam na oman roo dn makasold a giyangkoto a manga kapir, manga kuffar ko naraka jahannam na makaisa siran. O manga taw kano a manga kuffar. Alam ya'tikum nadhir? Ba da miyakaoma rkano a sogo a mipangangalk iyan rkano a giyangkaya gawii a piyakalaklak. Alam ya'tikum nadhir? Ba da a tig a giyangkoto a pakakikibir o Allahu Ta'ala ko apoy ko naraka jahannam. Hay manga taw kano a manga kuffar. Ba da miyakaoma rkano a aya maana niyan na pamakaiktiyaran kano niyan. Pamakainkaan kano niyan. Ipkainka iyan rkano a giyangkaya gawii imanto a piyakalaklak. Maana a giyangkoto a kapakasold ko naraka jahannam. Na antonaa i smbag a giyangkoto a manga taw? Qalu. Antonaa giyangkaya qalu? Antaa i pakaantapan roo? Man hum ya shabab? Al-kuffar. Siran so manga kuffar. Tharoon o manga kuffar, bala. Ino da. Ino da. Qad ja'ana. Maana qad ja'ana? Qad, di maana qad? Sabnar. Tiyanto iran lagi. Ja'ana. Antonaa i maana ja'ana? Miyakatalingoma rkami. Nadhirun. Miyakatalingoma rkami a giyangkoto a pamakaikhtiyar, pamakainengka. Fakadhabna. Na piyakambokag ami siran. Giyangkai manga taw, igira miyaka, hey, paratiyaya niyo ki so Allah, onot kano sii ko Qur'an, kagiya initoron o Allah, giya inisogo, hey, manga bokag kano aki. Hey, miyamakaliyo kano aki ko agama. Ay bo inonotan iyo na Qur'an. Anda giyangkai pd a manga katharo? Bo, da ini. Ba adn a pitharo o Allahu Ta'ala sii sa Qur'an, na pagonotan ka so pd a katharo, na ipsasambig ka ko katharo o Allahu Ta'ala sa Qur'an. O di ka, kowan, ka ano oto? Kiyakabobonsal o akal. Di tano di kapakamongot. Lagid mipapatag tano a manga taw na mapd sa giyangkaya miyakadadakl a manga kabing a totonotono. Maonot siran sa rgis, igira miyaolog siran sangkoto a rgis na, Importante na madakl kami. Ka o ba kami pmangitmbl sangkaya ator na importante na madakl kami. Di masosowa iyan. Qalu bala qad ja'ana nadhir. Tonaa i ptharoon oto a manga kapir? Ay daw, sabnar a miyatalingoma kami o pmakainngka. Na tonaa i pitharo iran? Tonaa onon? Fakadhabna. Piyakambogag ami. Lagid o Rasulullah. Tonaa i minitalingoma o Rasulullah ko manga Quraysh? Ba adn a pd a manga katharo a minitalingoma ki Rasulullah a liyo ko Qur'an? So Rasulullah na khabtowan a Rasul o da makaoma so Qur'an? Di. Ay kiyabaloy o Muhammad a Rasul na so kiyapakaoma on o Qur'an. Ka o da on makaoma so Qur'an na lan yakuna rasulan. Di dn khabaloy a Rasul. Na miyabaloy skaniyan a Rasul. Kagiya miyakaoma on so Qur'an. Qur'an. Fakadhabna wa qulna ma nazzalallahu min shay. Tonaa i di tharoa iyo kata manga taw a piyakambogag iran so aya maana niyan na miyakatalingoma kiran na di mamakainngka, di mamakaikhtiyar. Sogo, tonaa i pitharo iran? Ma nazzalallahu min shay. Da kiya tig iran a piyakatoron o Allahu Ta'ala sa timan bo shay. Da iniwahi o Allahu Subhanahu wa Ta'ala maito bo shay. Skano na da skano inonta na sii ko miyakalala a kadadagan. Ay, manga dadagan wagi. Lagid na kaya manga taw a mipapantag tano. Ba so aya maana niyan na giyoto na manga Arab oto, na giya na manga militi-liti a manga Mranaw. Oway. Piyakambebetho so manga bangala, piyakambebetho so aya maana niyan na lawas. Sa kapkena sa giyangkai a barabarang a pitiklas iyan a sapo. Di pamagato a ngaan. Importante na aya maana niyan na pkaosog so badan, na di pakaosog so akal. Giya kiyangkai a manga taw. Siran aya. Ba so manga Arab oto na piyangwaris a giyangkaya taw, tabi ta makasangibo giyangkai a manga Mranaw, di iran di pamangendaw a giyangkaya agama, mimisteri iran na misteri a ulama. Tonaa i di tharoon a manga taw a piyanothol o Allah sa Qur'an, miyamakanaraka siran. Oway, ino da miyakomar kami a pmakainngka, pmakaita adn. Oway, ogaid a tig iyan o manga taw na piyakambogag ami siran. Mlino, miyakatandod siran sa alongan a maori. Oway. Da kiya tig iran a initoron o Allahu Ta'ala a wahi. Skano na da a kapakabebetad iyo, inonta na skano na tito, matatago kano sii ko miyakalala a kadadagan. Manga dadag kano a manga taw. Manga taw. Onotn iyo so Qur'an. Manga dadag. Di pananggilai niyo a giyangkaya manga Qur'anist. Ka isa ini a tig iran ko grupo aya maana niyan na miyangadadag. Opama na so pagonot ko katharo o Allahu Ta'ala a Qur'an aya dadag. Na giyangkaya manga taw a di siran di balog sa tindg sii ko aya maana niyan na manga katharo sii pmorota sa giyangkaya pzambaran on na siran di matatago sii ko toroan. Ati opama na ibo a pinakasimple pamimikiran angka. So taw a pagonot sii ko Qur'an, a kabtowan sa Qur'ani. Taw a monot sii ko Qur'an, kabtowan sa dadag. Monot sii ko manga sogoan o Allahu Ta'ala. Panananggilaan iyan so manga lalangan o Allahu Ta'ala, piyanothol iyan sa Qur'an, na tharoon ka dadag. Na giyangkaya taw a tataplis niyan so Qur'an, na di on pagonot. Ka salakaw di niyan di sokatan ko agama niyan, na skaniyan i matotoro. Kaparo? Di ki kaparo. Ustad, na kagiya lagid o ba siran madakl. Giyanan. Ka piyanothol o Allahu Ta'ala sa Qur'an aya madakl, so madakl, so madakl na siran i di mababaya sii ko bnar. So madakl na siran i pagitagon o kapoy ko naraka jahannam. O. Ka miyakatana sii sa Qur'an a aya pkasoldn o Allahu Ta'ala sa sorga na manga taw a inosar iran so akal iran. So manga taw a miyangonotonot siran, aya kiyapagagama iran na miyonot siran ko manga awliya, manga panarigan. Na siran i imbsmbsak o Allahu Ta'ala ko naraka jahannam. Wa laqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Miyaaloy ron o Allahu Ta'ala, miyakadakdakl a pd ko manga manosiya. Miyakadakdakl pd ko manga manosiya. Ba pitharo o Allahu Ta'ala na qalil antaa ka kathir? Kathir. Kathir. Madakl a taw ko naraka jahannam. Na, in antum illa fi dalalin kabir. Tonaa oto a sompat iyan? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhdhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Oway. Makaptharo siran, alongan a maori. Giya so lalayon tano ipndalil. Manga ari, ati so manga pagari tano a di mbantay. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Giyangkaya manga taw a pmakanarakaan o Allah a manga kuffar, a da siran onot sii ko Qur'an, makaptharo siran. Pd on angkaya manga Mranaw. I manga Mranaw a inipiyakambogag iran so Allah. Na mapd siran sii. Di iran, aya maana niyan na mipelaw. Oway. Ka ba so manga Arab oto. Manga Mranaw ron aya. Na. Kaya sa soson man ari manga ari, giyangkaya Mranaw. Titho na kabila, tribo, sii sa Pilipinas a. Na sktano a tribo a Mranaw, na sktano i miyakargrgd so wata. Pangilay kano dya, pangilay kano dya pd a tribo. Aya manga Maguindanaon, manga Kalagan, manga Tausug, manga Maguindanaon. Tonaa pn? Manga Samar. Manga tribo kiran ito. Pd a manga kowan a. Bisaya. Manga pd a tribo a pgintaw sii sa Pilipinas a. Sa soson on da kay Mranaw. Tito, tito ko mala i maratabat. Ba nga kapngosiyat iyan sii ko da nga madakl a taw. Madakl sii kiran, tig iran tomo ba ko na tig iran makanaraka o ba gii ko lola. A tig iran ko na manga babay ron na. Manga babay, tig iran a da, tig iran. O ba ko kidoway na tomo ba ko makanaraka. Na mano oto? Tomo iran a makanaraka siran na di, opama na adn a masabar iran ko pd a galbk ko doniya na tig iran a tomo ba kami na makanaraka. Ino piyakamemesa giyangkaya manga Mranaw, mataan. Ay pn o ba nga kowan, pngosiyat i. Ay pn o ba nga ptharo a ribat a kasanaki. Mata ko, ala kay pggt iyan. Allahu Akbar. Pd kami a tig iran sii ko kiyanon iyan sii sa Ranaw, oriyan iyan a tig iyan na pphakaribat kami nga. Ba piya kiya tig iran na roo kami ron kiyakaisa sii. Khapakay a, ay bo ko rakn a ptharoon iyan a ba piya kami a ki miyamakanaraka. O ba kaonot iyan a katharo ka na tomo ba kami mamakanaraka. Kagiya sa soson man angkaya Mranaw. Alay da giyangkoto a kiyosiyat ni kowan. Giyangkoto a manga kaka tano mambo, pananal sila. Ay kinisal sila ni Raza giyangkaya bangsa a Mranaw. Na mibangsa kon sa manga jinn. Paratiyaya kano sii. Adn a manga balbal. Paratiyaya ko na riyan, sii sa rktano sa Lanao del Sur. Di khapakay o aya maana niyan, na o ba ta toroon, na giyangkoto a darpa iran, na kapakapopotol sa dila. Na giyangkaya Mranaw, na mimbangsa sa jinn. Adn a manga balbal on. Paginom sa rogo. Dapat ka, ya, o. Da, kowan, kagiya na mini, kowan, minidaptar ini sa, minidaptar ini. Sa, kowan, oto, history. Ka so romiyoto rkano sii ko manga loks na, ay, na kadaklan igira man oto a pngaroma so wata iran. Ha? Igira pngaroma so wata iran. Ay daw na pira olan. Pira olan a kasososia sa giyangkoto a pamilya, giyangkoto a pngaroma, na giyangkoto a mangoda. Baka pngaroma, baka makapngaroma, walang-alang. Oway. Ina, ama, kakapangaroma ako nga, di nga miyakaprabon ako. So ini kowan, so miya kowan, tonaa oto i bito sa giyangkoto a kowan, manga margas. Ilaw. Oway, so miyatimo a ilaw a piroma saya na kasi ko miyakanm olan na miyakowan na kati. Ilaw a takay ko bro. Na kailangan na makapangaroma ako. Tonaa i pkasowa iyan? So manga loks ko miyaona na pira olan na di ka makapangaroma. Ba imanto sangkai oras? Masowa iyan sangkai oras imanto na. Tpok ta sangkanan a rogo na makibat.